Topic go̱o̱r ruacɛ kui̱dɛ walɛ. Ɛ kui̱ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Mëë ci ji̱ ONEG kɛn GLF cikɛ ben kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ti ca yiɛn. Ɔ cia liŋ ti kua̱r Nuɔ̱ɔ̱r ti ca yiɛn ni. So go̱o̱r jɛn ni bä ruac thi̱n mɛth walɛ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Mɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath lo̱k ɣöö nɛnɛ mi a thäŋ kuec wä nyuɔ̱t kɛ jɛ. Kɛn wä lar ɣöö nɛnɛ thäŋ kuec kueth kɛn jɛ kiɛ lat kɛn mi jiɛk. Kɛ kui̱dɛ. So ji̱ ram mɛn message mɛ liŋ gɔaa bi kulɛ guic ɣöö nɛnɛ thäŋ kuec mi la kueth kɛn jɛ wala ca kueth ni jɛ. Kiɛ la lat kɛn jɛ jɔr wala ca lat ni jɛ jɔr. Bi dɛk di kulɛ guic. Mɛ nhiam dee lar ci lɔ tɛth yɛn ni dial ci ben ti kä live. Lar yɛ te luac ɛlɔ̱ŋ. Kɔ dɔ̱ŋ la yɛn show ni kä la yɛn ka guur. Most of the time bä la yɛn ka share. So la yɛn ti ŋuan la yɛn ka lɛt kɛn ti jɛ ti. So go̱r yɛn gua̱a̱k kɛ wä nɛnɛ ti dial tuɔɔk ti biakɛ dhil liŋ kɛ gua̱a̱diɛn. Min go̱o̱rä ruac thi̱n walɛ kɛ sene 3 wala sene di zaka bi ci ko̱r ci rom kä Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ ram kui̱cɛ mi ti raar gua̱a̱m mɛnɛ kiɛ ti wi̱nith. Ci ko̱r nyieeny kä Gambɛlɛ GLF kɛnɛ ONEG cɛnɛ. Yɛ ci kɛn liŋ bɔ nɛnɛ ti ni di ca näk ca na ka̱m la duëlikiɛn ca buny ni ŋuan ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Mëë ca buny näk, thok commission kä ca kɛ näk door to door. Kɛ ŋäc kɛn ŋäc yɛn ta̱a̱ Gambɛl. Nulɛn cäŋ Nuɛr buɔ̱ny kɛl mi ci li̱w thi̱n thilɛ jɛ. Mëë ca buny näk ca ni dial cikɛ li̱w. Ca ben jɔɔc ɣöö nɛnɛ dee näk na ca wä latdɛ kɛ Nuɛri. So mëë ca latdɛ kɛ Nuɛri, Nuɛri ɛ kɛ näk na tɔ. Ca kuat dial ca kɛ käp. Ca commissioner Abula Ubang ca käp. Ca commissioner Tulit Kor ca käp. Ca commissioner dial den kɔŋ tin lɛ kä police ni mɛni kuar dial mɛni ni din la police ni ben dial ti la Nuɛri ca kɛ käp ca kɛ yiɛn. Mɛ ca kɛ yiɛn ɔ ci ŋut tëëdɛ. Ci go̱o̱nyä ben mi bi jiɛn ni kä mi kir beth gua̱a̱th ti thäŋ kuec juak thi̱n. Mi guany kɛ gat ikɔ nɛ te näŋ na kɛ Nuɛri. Mɛ ca Nuɛri ca kɛ gɔny. Cɛ jɔɔc kɔ nɛ te näŋ na ram ɛ lar ɔ nakä na kɛ Nuɛri. Ɛ wut cuali Kɔaŋ Nyariak kɛnɛ Tulit Kor ruac kɛn kɛ thoŋ Nuɛri. Nɛ te näŋ na ruac kɛn kɛ thoŋ Nuɛri. Mɛn information ti ca thop kɛn kɛ thoŋ Nuɛri mɛ nakä buny. Guam ca ŋu lɛl ca kuar Nuɛri tɔ ca kɛ yiɛn. Kuar Nuɛri dial ca kɛ yiɛn kɛn dial. So nɛ te ca yiɛn kä bär ca kɛ lony. Ca kuäär muktabä mɛ kuan ala näk thok muktabä dɛ. Cɔal Abula Ubong ca lony. Ca gat mi cɔal a cinɛ mɛ yian kɛ ko̱n nɛ ca na näk. Ca jek thin mɛ a tetdɛ jek thin ca lony. Ca bär in kɔŋ thin ca yiɛn kɛ kɛɛl ca kɛ lony. Ni ci duɔth wi̱cdɛ kä ŋa? Ɛ Tulit Kor. Kɛ Nuɛri kɔn diaal in kɔŋ tin dɔ̱ŋ ca yiɛn kɛ kɛ kɛɛl. Ca na ca kɛ kum kɛ run di 22 years. Dɔ̱ŋ mi kɛn yɛn mi liŋ na ca kɛ kum kɛ run di 22. Ca Abula ca lony. Ca na ca kɛ Tulit ni ca kɛ kum kɛ run di 22. Mi ku yɛn ɔ ku yɛn ɛ tɛ mi la di story ni mɛ kɛ jɛ wä nɛ nɛ. Ni di näŋ na, of course, ci wä nɛ nɛ gat di mɛ yɛn ɛ kɛ ci kɛn di gɔw ci kɛn kɛ lat. Thil di gɔw di ci kɛn kɛ lat. Ba duŋ ni wä nɛ nɛ mi ca lar nɛ nɛ ci Nuɛri na näk. Kä ba kɔw kum kä ci kä ŋäc kɛn ɛ gɔaa kɛ ci kɛn Nuɛri näŋ na tɔ. So nɛ mɛ ci thil thin. Jɔɔcɛ kɔn nɛ dhɔl kɛ ni community dan, dhɔl kɛ ni Nuɛr kɛɛliw. Wut ɛ cuali Thäŋ Kuec Juak. Wä bi Tulit Kɔaŋ Nyariak ni diaal ti bikɛ cop kä riɛk gaŋ kɛn kumɛdɛ kɛ tɛmɛdan. Tulit cɛ guac kɛ Nuɛri ŋuan kɛ kui̱ Thäŋ Kuec. Kɔaŋ Nyariak cɛ guac kɛ Nuɛri ŋuan kɛ kui̱ Thäŋ Kuec. Pol in diaal kɔn kɔn yɛn kɛn a kɛ kui̱ Thäŋ Kuec. Kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ bi kɛn kumɛ Thäŋ Kuec bi kɛn a gaŋ. Ci kui̱ kɛ wä nɛnɛ te kɛn kɛ ri kɛn a. Mi ci kɛn Gambɛl thil kɛ ri kɛn a. Kɛn i̱ di ŋa̱c kɛ lɔŋ, kɛn i̱ di cieŋ freely. Ci thäŋ kuec jɔak cɛ gatdi cɛ kɛ ja yiɛnkɛ cɛ nhɔk bikɛ cop kä thi̱n ji̱n. Cɛ gatdi ja gɔnykɛ kɛ warɛgak mi la jiɛn kɛ Makir Beth kä Omod Julu. Ɣöö gatdi kɛ näk na ca warɛgak gɔ̱r bä ni kä muktäbä ti thi̱n larkɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kua gatdi maskar ɣöö nɛnɛ ni te näk na kɛ Nuääri. Kɛnɛ riak. Kua dɛk dee nɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱p la yɛn a lat dee yɛn a thäŋ kuey dee yɛn a guic nɛn dee yɛn a ku describe bi ram pɛl pɛl kɛn ɣöö ci ram pɛl pɛl. A jɛn lan a lat nɛn mi pi̱th dee wec ti mi tɔt mi la ya nyoth. Thäŋ kuey ti ni ŋuan wänɛ kuec a pi̱th dee wec mi pi̱th dee riak kä Gambɛl kiɛ cɛ pi̱th dee riak ɛn wec dɔ̱ŋ ci cieŋ thin ɣän mi la riak kiɛ cɛ pi̱th dee riak kä Larɛ. Ko Larɛ riɛk mi cieŋ rɛy riɛk kä Larɛ. Kɛ guiɛ cieŋ raar Larɛ. So which is a jɛn kulɛ tekɛ dak pɛlɛ kɛ jɛ mɔ ko mi ram mi dit pɛlɛ. Ca ni di yɛn ni di lät kɛn kɛɛl ni di cieŋ kɛn kɛɛl ni di ciɛ lät kä cakɛ dee naŋ cakɛ dee yɛn kɛ kui̱ Nuääri ci Nuääri na näk. Ɛ ba kɛ kum kɛ run 22. Ɛ bɛ kɛn cɛ riak ɛ ba ram mi kuan a lɛ näk kɛ kui̱dɛ. Mi nam ram mi kuan a lɛ näk kɛ muktäbdɛ ba lony ɛ bi gatdi ti kula mi kɛ thil bikɛ lɔ duɔth jɔk. Tuli ni a cam. Ɛ jɛ la mi kɛ thil commissioner. Ɛ jɛ la vice commissioner. Thil mi tëë duer mi ca duer. Thil order ci dee min thop ram a rɛwdɛ. Ɛ te ram a nhiam tëë thin mi jɔɔcɛ ci kɛn duer kɛn diaal dee kɛ kum kɛl kɛn diaal. Dee kɔn kum ni Abula Obɔŋ dee Tuli ni kul ben jek jɔk ca lony ni Abula. Ca lar jɛ nɛnɛ Abula. Thil mi cɛ duir ni dee näk na kɛ Nuäärɛ. Okay. Kɛ ɣöö bɛ kulɔ lɔcdun ɛ message dɛ mi duɔ̱ɔ̱p lat jɛ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kua̱r diaal tin te kɛɛl kɛ thäŋ kuey. Guic yɛn ɛ di ɣöö nɛnɛ mi ciɛ nɔmɔ ni mɛ ci tuɔɔk kä Tuli ni a cam ni mɔ ni bɛ kɛn cɛ bi tuɔɔk kä yɛ. Kɛ ɣöö mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ thäŋ kuey yɛn kɛ nɛɛkɛ cɛ nɛɛkɛ bi luäŋ kɛ gaŋ. Kä ŋäc kɔn kɔn diaal ɛ ko̱r ci tuɔɔk kä Gambɛl nakä ni Buny. Kä thilɛ buɔ̱ny mi ci li̱w kä Nuer land mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ kɔn näk na ɣɔ̱ kä Nuer land. Buny diaal te kä Nuer land dee kɛ cu li̱w dee kɔn Buny cu näk thi̱n. So mi jɔɔcɛ kä ɣöö lat kɛ jɛ nɛnɛ kɔn kɛ kɔn i̱ ti näk na. Kä bɛ jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ ba na dhil yɛn kɛ run ti 22, run 22. Kɛ mi kɛn lat kɛn. Ɛ wacɛ lar in Nuääri näk na tɔ. Ɛmɛ mi liip yɛn ɛmɔ te yɛn Nuääri tin te kɔr thäŋ kuey nɛnɛ tëë kuäär mi ben kä yɛ. Kɔn ni dee a näk kɛ gaat Oromɔ ni. Ni tekɛ system te Abiy Ahmed Oromɔ. Bil sikɛ na kɛ lɛ kum Oromɔ ni. Nhɔkɛ yɛ cakɛ yɛ kä yɛn go̱o̱r yɛn ɔ dee yɛn kuäär Gambɛl dee yɛn jek. Kä lar kɛ jɛ nɛnɛ cia Oromɔ ni cia kɛ näk. Ɛ nhɔk yɛn thi̱n nɛnɛ cia Oromɔ näk. Kɛn yɛn reaction dun thop kɛn yɛn lar wä nɛnɛ kɔn kɛn yɛn a näk a la thok. Mi guic yɛn ɛ guic ɛ jɛ video kä muɔcɛ rɔ nɛy ti bi thok loc. Nɛy ti ruac a thoŋ ŋa̱a̱n ruac kɛ naan. Kɔ video ya guic ɛ nɛy ti ŋuan, ca guic ɛ nɛy ti ŋuan ta̱a̱ ca naan ɛ kɛ jɛ. Ca yɛ cɛ kä ca lar wä yɛn näk na tɔ yɛn Nuäärɛ. Bia cia biɛt. Kä yɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɔ dee yɛn ɛ kuäär, dee yɛn kuäär president Gambɛl dee yɛn ɛ jek. Bia kulɛ jek di. Yɛn ɛn ca yɛr kɛ Oromɔ ni dee yɛ kulɛ moc kuäär. Kɔ ci cin dee mɛn ɛ kuäär Gambɛl ɛ dan mi kin ɛ thiek kɛ Oromɔ ni. Nɛ mɛn ɛ 100% sure. Lat ni ji̱ thok thil naŋ yɛn ni naŋ yɛn ni nɔmɔ ni thil gua̱ dɔ̱ŋ bi wä thi̱n. Mi kɛn ji̱n raan Oromɔ ni kin ɛ jɔl lɛ la bil sikin a cɛr yɛ ta̱a̱ yɛ dan mi kɛn ji̱n Tigiri kiɛ thiek Tigiri ni lɔŋ. Ci kuäär Gambɛl ci dee mɛn jek. System Ethiopia kɛ lo̱ ŋäc kɔn. Kɔ ŋäc kɔn ɛ mi ki̱n wä kä kɛn ɛ tɔ̱ kɛn ji̱n raandiɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kuäär Gambɛl di ɛ jɛ kɛ. Cɛ jɔɔc ɔ da̱k ɛ yɛ kɛ Oromɔ ni te lɛl kɛ yɛ la ɣɔn ɛn ɛ kɛn yɛn ni näk na yɛn Nuäär te Gambɛl. For example, yɛn kua̱r te Gambɛl. Mi ciɛ jɛn ɛmɔ bɛ yɛ luäk ɛ dee. Tha̱a̱ŋ kuey la yɛn a luäk ɛ car. Ku mi jɔɔcɛ ko̱n ɛnɛ cɛ tin kɔn tin lätdɛ wä kɛ jiɛk bɛ yɛ luäk ɛ car. Dee yɛn cɛ tuɔk kan kɛ ta̱a̱ yɛ ci tuɔk cäŋ ɛ ko̱r ɛ ci tuɔk nakä ni kɔn ciaŋ 24/7, nakä ni Nuäärɛ, nakä ni manɛ kɔn, nakä ni gan manɛ kɔn. Ni di ca yɛn ɛ ŋa̱nɛ kɛ Nuäärɛ. Ni di ca yɛn ɛ ŋa̱nɛ kɛ gua̱nɛ kɔn. Ni di ca yɛn ɛ ŋa̱nɛ kɛ gan manɛ kɔn. Ɛŋu yi tha̱a̱ŋ kuey lät kä yɛ mɔ? Yɛn i̱ di la lo̱k ɣän ɛn ca tha̱a̱ŋ kuey nyɔt bia gaak. Yɛn i̱ ca lo̱k ca tha̱a̱ŋ kuey la do̱r bia gaak, bia kɛc. Wala yɛn a guic ɣän i̱ di caŋ kɛ jiäk ɣän i̱ li̱w tɔ̱ kɔ cikɛ ci manikun thil i̱ mi rom yɛ kɛ kɛ. Bɛ kɛn ci yɛn duɔ̱ɔ̱r lar nɛn ɛ tha̱a̱ŋ kuey tëëk ɛ duer. Bia duer ɛ kulɔ lar wi̱nith yɛn kua̱r ti lät kɛl kɛ tha̱a̱ŋ kuey. Guic jɛ lɔ̱ŋ ɛ te tha̱a̱ŋ kuey mi bathɛ. Kɛ yɛn dee luäŋ ɛ luäk tɔk mi luäk yɛn ɛ luäk yɛn ɛ kɛn yɛn ɛ ri di̱i̱t ɛ tekɛ problem ti näk Nuäärɛ. Kɔ jɔɔcɛ lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee tha̱a̱ŋ kuey bath kɛ jɛ kä te yɛn thi̱n ci ni diaal däk cu bath kɛl at once. Kuän di cam walɛ dee thuɔk ji̱du. But ci muɔr ci kɛn thuk. Thil gua̱ wäk ithin. Cieŋ kɛn la Nuäär mɛ run bɛ ji̱n Nuäär ci li̱w. Gaat ku bakɛ lɔ cɔl Nuäär thil gua̱ bakɛ cɔl thin. Wi̱i̱ yɛn ɛ ruac nɛni cieŋ la nɛy ɣöö nɛnɛ please. Ɛ kɔn ca yak rɛy Gambɛl. Ɣöö ŋäc nɛy ɛ gua̱ ɣöö nɛnɛ te nɛy kɔn kɛ lua̱ŋ mɛ di̱i̱t. Gambɛl mɛ nan dap kɔn nɛy thin ŋot bi raan loc thin run thil gua̱ dɔ̱ŋ bi raan cieŋ thin gɔlä. Mi jɔɔcɛ kɔn nɛnɛ cieŋ na kɛ jɛn cieŋ mi cie jɛn ɛmɛ. Ɛ ci kɔn tup kɔn nɛnɛ ci kɔn dor ci kɔn ciötdɛ jakä ɣöö ba lo̱k. Bi kɔn kulɔ ja luɔth kɛ nɛy. Bi kɔn kulɔ ja luɔth kɛ nɛy mi ci kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ bi kɔn thuɔ̱k bi kɔn kueŋ piny. So ruac ɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ latdɛ kua̱r Gambɛl ti la kua̱r Nuäärɛ. So mi kɔ ben kä Tha̱a̱ŋ Kuey cɛ ji̱n Tha̱a̱ŋ Kuey la guic video ni ciɛŋ lɛl la misal ni bä kä duɔl inɛnɛ mak kä cäŋ kɔn lɛl. So yɛr kɛn kumɛ go̱o̱r kɛn nɛnɛ bi kumɛ dee bɛ jiɛk. Dee ji̱ lar kɛɛl ɛmɛ mi wi̱i̱ liŋ wal ci bi liŋ nɔmɔ ni kɔ ŋa̱c ci liŋ nɔmɔ ni caru. Tha̱a̱ŋ Kuey Tulit Nyacam gaŋ ni kumɛ du ci ja yɛn kɛ. Nuäär diali ci ca yɛn kɛ tɔ yɛn kɛ kɛ kui̱ kɔn lar kɛn nɛnɛ Nuäär ca cieŋ a jiɛk. Ji̱n cäŋ kua genocide ni Nuääri cɛ ta̱a̱ cakɛ genocide kɛ jɛ buny ni mɛ nak kɛ dee ni di la riak a puc ci warɛga dee thany la ji̱n. So guɛ yɛ di la lät thil mi ci duɔth. Kɔ kä Gambɛl la thiec ji̱n kɛ diaal 75% kɛn diaal thieŋ kɛ Nuääri. Kɛ tɛm ti thin ɛ tɛ. 75% thieŋ kɛ Nuääri ci mɛn wä ci kɛ mɛn visit ci mɛn jal. An dan den kuan ci mɛn guic wä nɛnɛ ŋuni lɛ rɔɔdiɛn dɔ. Kɛ wä nɔ please. Mi cɛ thil nɛy ti kui̱ ji̱ advice ci advice ru kutu kɔn ti go̱o̱r ɔ cam kɛn duɔɔr run nɛy ti kui̱ ji̱ advice tɔn. Jiɛn kuäär jɛ ŋaran ci dan bi yɔt telephone la dee ji̱ tɛ. Dee wun dee ma wi̱i̱ mi kär. Nɛy ti guic ji̱ kɛ ciɛ muɔɔr ti cikɛ ciɛ muɔɔr kɛ ciɛ muɔɔr ko̱ ji̱n kuäär. But wi̱i̱ jiɛn kuäär run thil ram bi thiek kɛ ji̱ nyɔk. Te ni ci lɛl i̱ car. Cär kɛ kui̱ do̱r kɛ bi run rɛy do̱r run. Min i̱ guic. Sana i̱ kuäär. Cɛ jiɛn kuäärä jaarɛ bär jaarɛ ciɛ manɛ. Okay. Omod Julu bä bä raar run bä rɛy ciɛ manɛ. Ji̱n ciɛ muɔɔr kui̱l yan kɛ ti yan kɛ ti nak kɛ tetdä du yan kɛ run ti ŋuan kä thil mi ci kɛn ɛ lɛl. Bi kulɛ ben ji̱ diɛn di ba i̱ kulɛ guic ala ŋa̱ŋ kɔn mi ni i̱ kulɛ bä luɔth dee kɔn ilɛ ciɛ muɔɔr ca nɛ cieŋ jiɛk tetdä du ca nɛ yan tetdä du. Ɛŋu ci lɛ car kɛ cieŋ kɛɛl ɔ nɛnɛ ɛn ɛŋu ca kueth ɛlɔŋ nɛnɛ ciɛ muɔɔr. Ko̱ran mi ca kueth. Thilɛ kuäär mi a min kueth ciɛ kueth mi a i̱ kueth ɛ jɛ kä media kueth kɛ ji̱ gat nyin tiɛni kueth kɛ ji̱ män kueth kɛ ji̱ gua̱ndi̱ni. Any politician bä kueth ɛ jɛ a ji̱n ji̱ la muɔ̱ŋ kä Gambɛl nɔ. Ɛŋu ci thiec ɔ di rɔ thiec kɛ ji̱n raan mi pɛli. Bi rɔ thiec ka ɛn ɛŋu la riɛk kä ɛlɔ̱ŋ ɔ mi ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɔ Nuääri nɔ. Ci Nuääri cil duɔl cikɛ thiec ɛn kueth kɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ ɛŋu ci duer yɛm. Ci feeling tekɛ Nuääri ci thiec. Feeling tekɛ Nuääri ji̱n nɛnɛ bi wä lat kä lar. I̱ jɛn gua̱a̱ bi duɔl bi wä duɔl kɛ Nuäär diaal thi̱n tëë ram ci ko̱t dee luɔ̱ŋ ci dee Gambɛl mi te nɛy diaal thi̱n ti kulɛ ruac i̱ bi du ka kä Gambɛl kɛn diaal. Ɛŋu cikɛ ciöl duɔl ɔ. Bikɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɛn tëë mi ciɛ dhal mi ciɛ dhal jɛ nɛnɛ. As ɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn ba ŋa̱c ɣöö nɛn tëë mi ci dhal jɛ la thɔk. Kui̱ pretend ni ji̱n kuäär mi gua̱a̱ kui̱ pretend ni nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ŋäc ji̱n ni jɛ lɔ̱ŋ kä thilɛ mi ŋäc ji̱n ni jɛ. Bi na luäŋ kɛ luäk kädɛ ci kɔm thop. Ci Nuäärä gaŋ. Ji̱n ɛn gua̱a̱mɛni. Yɛn ni na kɛ ɣöö nɛnɛ ca wä Tha̱a̱ŋ Kuey jiäkɛ. Bi na luäŋ kɛ luäk kädɛ please. Ji̱n mi lor rɔɔdɛ di kɔm di yɛ päl. Cɛ ji̱n Tha̱a̱ŋ Kuey mostly lɔŋ. Cu Omod Julu cɛ ji̱ däk kɛ politic cɛ ji̱ leny lɔŋ. Ɛn Omod Julu cɛn bɛl lɔŋ kɛ Omod Julu lätdɛ ni pa̱a̱dɛ. Lätdɛ ni ta̱a̱dɛ nhɔk jɛ ciɛ manɛ. Of course nhɔk ciɛ manɛ jɛ kɛ mɛ lätdɛ. Kɛ yɛn ɛ gua̱n yɛn ɛ gua̱n kɔn. Yɛn ji̱ kɛ tam yɛ nhɔk jɛ wuɔcɛ ji̱. Cieŋ Nuääri jiɛk ta̱a̱ cɛ nhɔk jɛ lätdɛ jɛ lätdɛ jɛ. So nɔmɔni ɛ ta̱a̱ luäŋ ɛ lätdɛ koc kɛn ɛ car la kuäär Gambɛl jɛ car la puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. So mi luäŋ ɛ lätdɛ mɔ lätdɛ jɛ. But ji̱n ko ŋiɛthu ti dee wec cɛ tek kä Gambɛl. Thiaŋ nɔ di kɔm di yɛ päl. So wä Toŋ Julu, kuɔ translate kuɔ ji̱ ŋi̱i̱c thoŋ Nuääri lɔŋ. Lɛr yɛ kɛn ɛ kun. Lɛr yɛ jɛ Omod Julu. Jiöŋ ni wä nɛnɛ ci mak lar ci Tha̱a̱ŋ Kuey leny kɛ politic. So ma thok percent cɛ Tha̱a̱ŋ Kuey leny kɛ politic. Ci thäŋ kuec kɛ ruat bä kɛɛliw kɛn kuar diaal kɔn kuar te Gambɛl system te thi̱n te. Gat kɔn cakɛ däk kä politic. So thil mi kɔn luɔ̱ŋ mi lɛl kɔn ban mi go̱o̱rä bä la̱t yɛn Nuɔri Gambɛl. Message dä. Gaŋ a rɔ̱dun la yɛn. Guys. Ci kɔn thil kuäär. Wut ɛmɛnɛ mi duec kuɔnh kɔn, duec kuɔnh kɔn kɛ jɛ la moc kuɔnh kɔn fani ci kɔn ɛnɛ. Tem ci kɔn dui̱r kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Kä dee kɔn kuoth läŋ dee kɔn thiec kɔn ɛnɛ dee lɔcdɛ kuac kɛ kɔn ci gua̱a̱th cɛ kɔn duec kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi bɛr cɛ thok. Ci yiëë di ŋuan jiɛn, ci gat di ŋuan li̱w, ci nɛy di ŋuan cuc. Kɛ kumɛ dee thäŋ kuec wanɛ jɛ ko̱ dee yɛn mat palɛ rɛy palɛ kun la yɛn cuaŋ kä tɔnɛ. So please. Ram mi ŋɔŋ ji̱ lɔŋ kiɛ mi ŋɔŋ do̱r ram jam mi rɛy palɛ du ko̱ bi kulɛ jɔc ko̱ nɛ mɔmɔni. Cikɛ nhök do̱r cäŋ thil mi luäŋ kɛ mi lɛ diɛ wut ɛmɛnɛ a bä piny. Ko̱ thil option ɣöö ben la kuäär ɛmɔ nanɛ lɔŋ. Nanɛ lɔŋ ci di̱n ɣöö kui̱c thok kärɔadɛ scale dakɛ. Thilɛ scale thok kɔaini, thilɛ scale thok buny ti diaal tɔ thilɛ kɛ kä jɛ. So dee kula kuäär di bɛ mi gäp ba mɔ mot jul nhɔk ni jɛ ko bikɛ lät kɛl kɛ thäŋ kuey ko lenyɛ thäŋ kuey. Thäŋ kuey. Amara nyay cil. English nyay cil. Zimbalo ba ka cieŋ ni jɛn baŋ la direct. Thilɛ ci kɔt ti diaal lɔ cakɛ luäŋ thilɛ mi cakɛ ŋa̱cni jɛ thi̱n ci mot jul lɔ jɛ ŋua̱t mi ŋuäärɛ ni jɛ ŋäcɛ ni jɛ nɛ cɛrɛ ci ɣöö mi ŋa̱ri. Nɛy da wäl mi tekɛ kɛ piɛl ca nɛ ŋuan moc kɛ rɛt kani ŋa̱ri kɛ nɛ bakɛl kɛ nɛ wäl ci ŋa̱ri ɛn dee luäŋ. So ŋäcɛ ni jɛ nɛn tekɛ gap di̱i̱t lɔŋ kɛnɛ thäŋ kuey. So that's why jɛn gaŋ thäŋ kuey kɛ ba vice president ciɛ go̱o̱r bɛ bä lät kɛ Nuäär dɔŋ kɛɛl. Ko̱di ko Nuäärä bi ben nɔni dɔ̱ŋ ba ram mi bumbum mi bu riet Omod Julu biɛ loc. Ko cɛ go̱o̱r nɛnɛ bu Omod Julu bɛ ben piny gua̱a̱th tëë thi̱n go̱o̱r bu Omod Julu ba president jɛn bɛ ba la ba vice president. Ko cäŋ ca kam ca jiök bi jɛn president guiy jɛ Akimun Achilo. That's it. Thilɛ akɛ mi ciɛ jɛn ɛmɔ. So ko jɛn sagete, lɛ zi gudɛ. Yɛn Nuäär Gambɛl gaŋ rɔdun la yɛn. Jɛn jɛn a jiök nɛnɛ wee misal lɛl nɛnɛ party ŋa̱t yɛ kɔt tɔ kɔn ɛ parliament kɛl ŋut dɛ manarɛ na rɛw. Manarɛ ni da̱r rɛw, manarɛ ni da̱r rɛw kɛnɛ parliament kuay mi rom kä mɔ. Ci duɔ̱ɔ̱p dɛn a jakɔ dɛn a loc jɛn ɔ ci na ku loc jakɔ. Liɛpɛ jɛ. Ci a ni̱n tɔl bi naŋ bɛ kɛn ca na doc mac dee duɔ̱ɔ̱p mɔnɔ. Cɛ kɛn ca na näk. So liɛpɛ jɛ guam tɔt lɔŋ liɛpɛ jɛ bɛ tuɔɔk. Dee läŋni yɛ yɛn Nuäri wä gaŋ rɔɔdun yɛn kä rɔɔdun. Gaŋ rɔɔdun yɛn kä rɔɔdun. Cua jɛ guic jɛ wä te yɛn kɛ kuäär mi te kɛl kɛ yɛ. So dee lɔcdä dee jiäk dee lar ciɛ mani tin markɛ tuli nɛ cam kɛ tin markɛ nɛy ti kɔŋ ko̱n nɛ. Tin ti tuɔɔk kä tulit. Ca yɛn kɛ run jɛn da̱r rɛw tɔ ca kum kɛ mi kɛn ɛ dui̱r kɛ mi kɛn ɛ lat. Ɣɔn jɛ ko̱n nɛ bia lɔ di jakä kɔc. A ci bath ɛlɔ̱ŋ kä thi̱jiɛn kɛ thilɛ wee bi nɛy jɛ kɛ yɛ kɔn i̱ di kɔŋ. Of course mëë cɛ lat ɛnɛ ci nɛy di ŋuan lɔcdiɛn tɛth kɛ jɛ cäŋ mëë cɛ da̱k ɛ Nuäärä kɛ kui̱ Thäŋ Kuey. Ci Thäŋ Kuey ben jak ni yɛ kɛ yɛn kɛ nyɔk. So wi̱c yɛn kua̱r diaal te Gambɛl tɔn ŋundɛ ba yɛ yɛn bä. Ci bi kɛn ci bi wä kä thi̱jiɛn mi cak lät kɛl kɛ Thäŋ Kuey ŋuɔ̱n gua̱a̱du. But a lat a jɛ thuɔ̱k ji̱n Thäŋ Kuey. Wi̱i̱ ben piny kuäärä run ti ci Thäŋ ti bi tulit kɛ naŋ kä thi̱jiɛn tɔn ni 22 years tɔ bi kɛn kɛ bɛl. Cäŋ ba yɛn kɛ jɛ lat ni jɛ thuɔ̱k. Ëë ma yɛ thɛp kä näk nath mɔ ŋot ɛ jathin kɛnɛ thok. So ko ti yɛn kɛ power dɛ gaŋ yɛ run kɛ power ti yɛn thin nɔnɔ mɛ ci mɛrɛ jam i̱ wɛ thar. Bikɛ bɛ raar. So ruacɛ mɛ wek kä Thäŋ Kuey kä ruacdɛ kä wen kua̱r Nuäär te Gambɛl kɛ yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ te liŋ ti. Ci lɔc tɛth. So gat kɔn ca kum kɛ run ti ciɛ tɔ̱tɔ̱n kɛ thil mi ci kɛn ɛ dui̱r kɛ kui̱ kɛ wen nɛ ci kɛn buny ci kɛn kɛ näk kä ci kɔn näk nath. So ca kɔn dee kɛ kum already. Thilɛ kɔn dream kɔn nɛnɛ bi kɔn kuäär Gambɛl bi kɔn ɛ jek. Kuäär Gambɛl bi kɔn ɛ jek at least. Ci gat rɔɔdiɛn gɛr kä system nyɔk. Ci kɛn guic jɛ wä nɛnɛ mi lä Thäŋ Kuey ɔ mi jiɛk la ci kɛn guac kɛ Thäŋ Kuey ɔ ŋui̱. So go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ bia car yɛn Nuäärä kap rɔɔdun kɛɛl. Yɛn Nuäärä Gambɛl thilɛ yɛ kuäär ram rɔɔdɛ gaŋ kä rɔɔdɛ. Ram mi guic jɛ guic kɛ kuäär mi lɛ rɔɔdɛ nɛnɛ nyuuth rɔɔdɛ luaŋdɛ nyuuth jɛ ji̱. Yeah. Ti ti ŋuan la na diɛlɛ kɛ bia rum kɛ jɛ kɛ duɔ̱p bia rum kɛ jɛ mɔnɛ. Kɛ cɛ bia kuäär mɛn bɛ liwä. So Nuäärä kɛl. Banɛ jɛ kɛ nyɔk kɛ cäŋ dɔ̱ŋ mi cɛ gua̱th ni thɔl jek. Bɛ yɛ muɔc a ilay ni kɛ ti tha̱a̱ŋ nath kui̱ni jɛ dee ya na kum gat dee ca yɛn ca kum kɛ run ci yɛ ti run tɔ run jɛ da̱r rɛw rɛw kɛ mi thil mi ci kɛn ɛ lath. Kä tekɛ rɛy Gambɛl. Ɣɔn ɛ ko̱n ɛnɛ mi ti rɛy wec. Ŋäcni tin tuɔɔk rɛy wecdu mi ji̱n gat wec. Tin lat kɛ kä mi kir beth mɛrɛ jan ti jiäkä kä puɔ̱ny in kɛn bär. Lanyɛ jɛ thäŋ kuec puɔ̱nydɛ kɛ information ti tuɔɔk rɛy muktabädɛ. Instead of nɛnɛ wek liɛŋ ra rɛy muktabädɛ tin lat kɛ bär kɛ kui̱dɛ. Lanyɛ jɛ kɛ information. Cɛ la̱th ni mɛrɛ jɛn ti ji̱ mi̱eth ti gui̱i̱r ɣöö nɛnɛ ŋak cɛ ruac ɛn kɛ kui̱du ka räth kilo ŋak cɛ ji̱ kuɛth ɛn ŋak cɛ nɛmɛ lɛl ni pan. Cɛ lɛ ni political sira rɛy jɛ guämi. Kɛ la Muɔ̱ny nɛn mi pek di nɔmɔ mi jɔc kɔn nɛn ti kɛ ji̱ mɛrɛ ja ti wä gɔn nhɔk nɔ guir kɛn na lat kɛn nɔ ŋak cɛn mi lar na kui̱du ka lat kilo kɛn la mɛrɛ ja sira. Mɛrɛ ja sira ndɛ zɛr lɛ. Mɛrɛ ja sira. Ci wä nɛn bi nyur ka lat kilo bi nyur kun na bi wä guir ji̱ nɛn ŋak cɛn ni ji̱n kuäär mi nöŋ kɛ guir ca yi kuɛth na ka lat kilo mi dan nan te dɛdɛb nɛ. Ma yim si lɔŋ kɛn. A jɛn ti buc kɔn nɛ bi ti diaal bi kɛ tɔ. Sɛlɛsi yen mɛrɛ ja nagra lo tɛtɛnkɛk. Play smart like game ŋa̱r mot juli jɛ lel yɛ ŋa̱r, please ɔnɛ. Tɛn kɛ mal. Nuɔrɛ kɛl.